บายมงคลกุญจได้โชว์รูมเบอร์การไลน์บรรพอยงโปรไฟล์เนี่ยมันเลือกเฟซบุ๊กผู้การไลน์นี่อาจสู้บานมาเพียบในขณะนั่งทัวร์กาบสายเอาให้ตามสองกู้ปัญจิคางดามนี่มีนกติมันจำนวนจังทัวร์กาปัญจุลบ่อยบานดัชโมธาการสำเร็จหรือจะโคกตามลำอันโพรสนาตัวตัวสกอลักขมายยืนกรุบเขียนนั้นมันบานดังมันบานลือปีโพรสนาที่การศึกษามันเจียนเจียนเขียนประมาณนี้ธรรมะกองเมนจินดัชบาลลอยได้ของเรื่องนั้นคนไทยไปให้จะอาจเมียนปริบต้องการเรียนสูตรเรื่องโพรสนานั้นจะได้ดีโยมในสายโยมยืนสลับกับคนโดยเฉพาะการดังได้เวลเลิกว่าอีกนี้นั่งยืนจมูกมีนเปรี้ยวมาจองโยมมาเพื่อการบรรยุลโยมานไปจานาเรียนสมมือโยมสควอลจากเขาได้ไปโยมปิดติดจันนะโยมเนี่ยโจรมือไอ้สู้บานสู้ไปแล้วกว่าเนี่ยจองสู้ไปเลยนะแต่มันประกอบด้วยชาวไอ้รู้สึกโน้ตเลยโน้ตละมันกลัวชาวไอ้ดึกมนนี่มันยังเบียนขมีมีนักกดตามสู้รอได้จากบุกุลกดสู้ปีไงเลยมากดดึงกดตือสู้ท่าตัวบ่สู้ปีอะไรจะบุกโกลตัวสู้โลกทั้งห้องยังจอมดังปีอะไรบุกโกลตัวสู้จอมอะไรบุกโกลตัวสู้บ่ถอยจนไม่ดังไอ้เราไม่เคยเหมือนนี่ก่อนจอมเราอะไรจะบุกโกลให้ฝึกบอลในจอมใจเลยหรือก่อนติดนั่งยมยมเกิดเหมือนใจหรือก่อนใจเกิดนะยมเกิดทำไมจ้ะอันนี้ทำไมใจขาดดาวซะนะมุนโจเทียนบอลใจขาดดาวติดอย่างยมสู้น้องยมเกิดทำไมยมรอขณะยมฝึกบอลกับซอรอไงนั่นยมเธอดำใบเอ๋ยให้ได้มันมาปราบปีศาจเธอดำใบเอ๋ยจังบางยมเธอดำใบเอ๋ยประกอบจิมเบียนเธอได้เท่าไหร่กูทอยังมันน้ำตัวปีงอเธอตะการทานเตวโลจวนตีประมาณผมมวยจวนนักกูยอมมวยอย่างนั้นยมจังเตวเตวดาวรอไงยมสกอลเตวดาวเมียนมันจวนละเมียนเทวดาจวนเตี้ยนจวนปูนะปูจึงเกมพอดปรานเดิมตะวสาวตัยนเมียนาตัยโตสัตตาวตังเยียมีเดินจงมากราบเตี้ยนยมเธอบอลนำไปไอ้ยังสู้มวยยมเธอบอลนำไปไอ้นำไปกายเทวดาจังไงยมตกจัดได้แต่เทวดานั่งคือเมียนโดยชั่วได้เกินใหญ่มอยมตะการนองไม่ต้องตกจัดจังไงตามตำนานในการประจานนะยังเจอแต่ชลอยบ้านนี่แต่ก็สอลอยพอลกาเตกระดาหน่อยวิ่งจอมแบงตามแฮปพอลตอนเอาตุกจัดตัวครูนไอตัวตุกจัดนี่เอาดีบ่าวพอคอมเมนเตอร์สายได้มีเนี่ยสอนในยาธาตุงอสไอดอลมั้งพร้อมกูเรียนเตะเตอร์ได้นะกูเรียนเตะเตอร์ได้ยมสวยเนี่ยให้ไอ้บางใส่ใส่เรียนทัวร์เมียนจำนวนจะได้ยิงเปล่าๆจำติดมาได้ดีนะกระโปรงมาสู่ทานยมเถื่อนบนน้ำใบไอ้จังการเตะมาได้แต่เมื่อนั้นเตะมาด้ามเบียดเปรียบจึงยมเรื่อยคลาดกระดานยมเวียนจีงตีมวยยมจำตรูตรูอายุเกวียจึงยมอุทธรถ้าไปยิงมาโดยชนะยังตัวเกมาโดยคนดอกยังตัวอุทธรตีมวยเอาไว้อายุเวียจึงยมตีปียังเบียนตกพลังกายจานเทียมหอดเนื้อชื่อกบาลบนบกกับเปียกเวียนมหาฤทธิ์ประกาศงอดรูธนาจราจรตีบนโลกมีแบบนงเดอมีหนาแบบนงนะตอนไงจองกร้อยมีแต่ใบยังใบไอทุ่มคลีทุ่มไอแต่ปันน้องจอมงอดได้ตอนมีหนารามอะไรโดยยังเดจำนวนเบียนประเดี๋ยวมือเตี้ยจองมาหน้าจังเลยนิ่งใจอ้อนะใจอ้อไอโลโยมันยลใจเตี้ยสบอลสะอาดเชียงสัดสะอาดสบอลสะอาดเรียงสะอาดอเมียนนามวยกับปีกับเปิดได้มันซ้อมปะทะกันเยอะตีดังสะอาดต่างว่าตอนเรียงสะอาดสะอาดเป็นเรื่องภายในเยอะตีหรือว่าในไทยยังเดินมือมันรู้ยังตะลันมันรู้เนาะอยากได้ตะลันโก้ไปนานอยู่โดยที่นี้ได้โก้ได้ตะลันรู้แต่เดินขนมไปใส่โก้ไปตะลันโก้ไปเคยจะมีโก้สะอาดแม่เนี่ยยังได้คืนโก้ชมูนามาตะลันรู้ใจเราจะได้คืนมนุษย์เราไปนาเจอตะลันมีโกวันนาตียาเรื่องสารก็เดินเลือกในยุ่งเตี้ยไหมปฏิบัติการกิจสารที่ยืนบัดเทียมบุญเยอะ
វិសាជាងមួយទៀតរស់នៅធានាសវត្ថិភាពសៀងសហរដ្ឋអាមេរិកយ៉ាងឧត្តមចុះអាមេរិកយំដល់ហើយខ្ញុំចង់និយាយថាគេរស់នៅក្នុងលក្ខណៈអារម្មណ៍កក់ក្តៅវាអត់មានអាចបាំងរាំងជលអត់មានការលួចធ្វើឃាតអត់មានអីចុះទេវាចុះបូករួមជាមួយអាកាសធាតុក្តៅត្រជាក់នឹងវាអត់ដូចយើងទេមានប្រៀបទៀតទេអាមានប្រៀបទៀតទេចំណុចអីទៀតទៅរស់នៅវាអត់ពិបាកក្នុងទ្រពវាអត់ពិបាកធ្វើស្រែធ្វើចំការអត់ពិបាករុញរុញអីលក់អីចឹងខ្ញុំយើងហត់នឿយវាអត់មានចឹងនោះសារចំណុចមានប្រៀបហើយខ្ញុំតែប៉ុណ្ណឹងតែប៉ុណ្ណឹងទេហត់តែពីនងដូចញោមចឹងមកជឿក្បាលវល់មុខចំណែនឈ្នាននេះខឹងស្មោះត្រង់និងស្មោះត្រង់ដូចគ្នាផត់តែពីចំណុចមិញផត់តែពីចំណុចមិញក្រៅក្នុងដូចគ្នាជាពិសេសរឿងផ្លូវចិត្តល្ងងមច្ឆាតថេផ្អើលដូចគ្នាមុនព្រះត្រាស់ដឹងទេវតាទាំងឡាយកើតមច្ឆាតថេ2 10ឆ្នាំពីដំណប់ឆ្នាំនាំគ្នាជឿប្រទេសបដាទៅរៀងញោមផ្អើលរឿងព្រះអង្គជីងកងទៅរៀងយ៉ាងដែរថាទៅគិតមែនតើទៅដូចរឿងអនិច្ចលោកតិចដែរនិយាយរឿងលោកតិចចឹងអនិច្ចត្រង់ណាអនិច្ចត្រង់ថាពេលពេញចិត្តលោកនាំគ្នាទូលីសែកដូចស្ដាច់សិលទិញរូបយកទៅបិទខ្លះមែនបិទតាមផ្ទះបិទជាងផ្លៃគុំសិនបិទកដាលស្ងាត់ចឹងទៅភ្លឺពេកបិទដល់ប៉ុណ្ណោះរកស៊ីនឹងសិបិតបតោតាមឡានតាមកង់3អាត្មាជួបឃើញញយសួរខ្ញុំបិតអីចេះបិតអីព្រះអង្គហេសំណាងអីចឹងឯងគុំថាម៉េចនាំនេះបិតខត់ឈ្នះទេដល់ទៅពេលទៅចាប់ចំណុចលោកដូចថាលោកមិននៅនិន្នាការរបស់ខ្លួនអីចឹងណាគេដើមគិតថាលោកនឹងជាព្រះឲ្យមនុស្សឈឹងតឆៃដល់យើងរាល់គ្នាអីចឹងទាំងប្រឆាំងទាំងរដ្ឋាភិបាលអីចឹងដល់ពេលរដ្ឋាភិបាលយកលោកទៅប្រើប្រាប់តែឯងផ្កាច់តូមអូអញដឹងយ៉ាងសោះជេឯងជេក្នុងនេះប្រាប់វិញហើយអ្នកជេភាកច្រើននោះគឺអ្នកលីទូលសែងហ្នឹងអាចខត់ឈ្នះវាដើមជេឯងពេញមាត់ឯងប្រាប់ថាគេភូលទេគេបដិទ្ធទេរឿងបៃលុកបៃលោទេគេធ្វើលេងទេគេស្មានតែឯងជឿតើដល់ពេលឯងជឿទៅគេទៅក្រោយទៅមកខាតទៅអត់ទេវាជេឯងជេក្នុង live ឈ្នះទេសៀវីដេអូចែកនេះជេទៀតអាចជេឯងក្នុងវីដេអូឯងនឹងមិនឈ្នះជួយចែកគ្នាជេទៀតជួយជេលោកហ្នឹងតាម្នាក់នោះគាត់មកជេអាត្មាហ្នឹងក៏ជេអាត្មាហ្នឹងក៏មិនអស់ចិត្តអាត្មាខ្ជិលមើលគាត់មកជេតាមឆាតទៀតគាត់ឆាតមកជេយើងខលមករឿងអីរឿងថាព្រះលោកព្រះគាត់នឹងបោកទូលីសែងពាក់បតោងណាដល់ពេលឃើញថាលោកមិននៅក្នុងទំនោរខ្លួនថាយ៉ាងចុះខ្មែរយើងចាត់ចាប់ទំនោរមិនស្អីគេខុសត្រូវទេសាវណ្ណោមនេះកាត់បតោងឆោតបតោងជេរលោកអូយប្រមាទប្រមាទនេះវាមហាប្រមាទអូដូចតែរីថ្មាហៅអាពេញពេញមាត់ជេរទាំងក្មេងចាស់ហើយពួកណាសាពួកពាក់បតោងវិញច្រើនអាត្មាមិននិយាយតែអត់ជឿណាអត់ចេះខុសទេខ្លួនឯងតែណាមើលខ្លួនអត់ចេះខុសទេក្បាលសមដើរទៅទឹកជាង10ដងនេះតាមចិត្តអាត្មាចង់ចាប់ក្បាលទឹកជាងឯងនឹងសមបោក្បាលនឹងជាងហ្នឹងឯងចេះខុសសោះចុះអត់កណើតបែរមិនចេះខុសយ៉ាងថ្ងៃក្រោយនឹងឯងនឹងពុលទៀតមានស្អីមកទៀតឯងគ្រប់ត្រួតទៀតគ្រប់ជាងទេផ្អើលឬគោទៅទៀតបន្ទាប់មកជេរគេទៀតហើយខ្លួនវានឹងចេះខុសទេត្រូវទៀតហើយឥឡូវខ្ញុំនិយាយរឿងលោកឥឡូវវាមើលទៅសង្វេចដែរណាប្រមាទជេរដល់បែកផ្សេងខ្ញុំធ្វើបុណ្យប្រាថ្នាកើតទេវតាប៉ុណ្ណឹងឯងឥឡូវអាត្មាដោចឲ្យបានអត់ឥឡូវដោគ្នាណាអាត្មាឡាយនិយាយបែបមិនប្រញាប់ឲ្យដោគ្នារវាងខ្ញុំចង់បានទេវតាណោះឥឡូវអាត្មាដោឲ្យដោថាអត់ទៅកើតទេវតាទេប៉ុន្តែធ្វើប៉ះស្ព័រស្អែកទៅនៅប្រទេសកូរ៉េអង្គបោឬក៏ជប៉ុនឬក៏តៃវ៉ាន់ឬក៏សិង្ហបុរីអូស្ត្រាលីកាណាដាអាមេរិកប្រមាណប្រទេសហ្នឹងរវាងនឹងទេវតាណាដែលយើងមិនច្បាស់ថាយ៉ាងម៉េចណាសង្ស័យដល់មែនមែននេះអញហ្នឹងងាប់ហើយមិនទៀងមិនដឹងណារវាងអានោះឥឡូវអាត្មាដោឲ្យជាមួយនឹងការឲ្យញោមមានទ្រព្យសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់
châu sân chiếc từ nơi có tê kê ai vậy tập ở vậy thôi tài tập luôn này mà đụng đập tiền nhưng vô bên này đọc nè hai chị cũng buồn nè giờ thì thế nào giờ khơi ra đây thế nào mẹ đấy rưỡi với tôi dọc họ lời tham ăn lên mà cho ăn tiền lời thả thì giờ chỉ không máy đây một phần năng bị chia chôn phần năng chứ ai co sang dọc như vậy đôi chỉ con mang ta à lời ruộng cái này họt mà cả đá đó đọc cho năm cái đó ban đôi chỉ con đôi cái rê đôi ấy chẳng nữa đâu vậy ở rừng vậy bên đông vậy nhưng màu tiền ở tờ đàn thôi màu tiền vì biên đây tha nhóm thượng bọn ông pro thập thanh ở đây sọc luôn anh mẹ đấy để tham gia số thượng bọn là bảy ấy là bảy đây sọc luôn này trong nhóm ạ bọn của gió lúc mình vậy thì vừa rương thơ hay được ca than xuôi nè bọn của gió bên bảy bài vậy đường tiến thì mỗi thơ tới mình bàn kịch ấy về chừng ngày đấy còn thằng đó thơ tới nè cái bài dữ nè cò đấy ọt nè ọt ac nè ọt bài nè đi ăn đi làm nó dừng tại phòng ấy quân đi còn một bạn đây đi anh đã đặt vào thì bọn anh ông bọn đây nè hỏi bọn đây thôi đòi bê ta vừa thùng chứ là bọn bạn bệnh viện bọn đại nhung đà rộ đà rộ là na cái chế họ anh thợ bọn mình đang đứng ấy là gà bọn thợ đòi chỉ đặt là nông cô nó thò nông cô nó bị xe anh đóng ở đâu tàu chỉnh cả thợ đón đòi bê ta thò thì đây anh đi luôn đây anh đi lọ đây gì nữa tụi bảy tụt thạc miên cô nó thò cô nó bị xe cái đòi còn tại một chuyện đẹp bọn của gió nó về thợ tự vật chỉ đòi cả đất mấy đó nhung vô bê ta thò mẹ ta vì mình cũng đặt vào việc thế mà bạn thấy được mẹ ta không xiên mẹ ta phía bên đây thì vậy mẹ ta nó không nông rụp bà ròn khởi chỉ tắt về tình yêu chỉ hết thì những chất là nó đã xô vào cả nhưng thôi bọn đôi mẹ ta thông chứ ngàn ông tự tiết nhưng vừa chất bọn nó thông chứ ngàn ông tiết thôi đời nó đã xô đi mùi thôi đòi chỉ đặt là để mà bạn thấy khẳng đáo mới nhé à rồi nè sợ phàm sợ cũng vậy nè miền thiê bên đây nóng chất niệm sơ khăn cầu niệm sa cái lễ chẳng tam dung kết đấy ai để một cô chấp vì sao ta sạc ti na kia chẳng ngỏ rồi hôm đó bên từ ai để một cô thân nặng bèo hòn miền bị khổ song chẳng vì thế này mà thế này bên một bột chế bật thiên này chẳng ngỏ nữa nâng thì bì đó bên tí bay nhung bọn của sao lại thôi tôi không được đăng côn được nhung thương với mẹ ấy nhung đại được bồ đề na kinh dây bồ thả mẹ ơi con ấy bị bệnh hoạn chẳng mẹ ơi bị bệnh hoạn học tiệt nhưng đại lưu lục thế nào chẳng hả miệt đa bị đa cứ chỉ bệnh hoạn bỏ câu miệt đa bị đa cứ chỉ bệnh hoạn ru đại lưu bị đó khi trong dây vậy được khi trong dây tha cốn tụ bay miên cả tập và cạnh trần trăm mẹ ơi của đau còn bảo dân bảo câu na đại thưa cả tập và cạnh cứ ca thầm rung mẹ ơi bị đa bỏ luôn đó. Vừa bỏ cọp đau chê tân nạc đăng côn quạt phóng này à chỉ thân đâm cô nói thôi tới nó một chữ của sao lại đối với bốn miếng bảy bảy không cần mượn bảy bảy của sao đối với này bảy bảy thì mỗi pro hành đất mình dùng thuộc bốn pro hành đất chúng ta rục rò một hoạt nè ở bảy nữa các bạn ai nè ai chỉ có ba hoa thuộc lâu nọ nơi na trên mò nơi prey vải prey trên mò côn đi côn trên mò rục bị prey nào cái nào kê bài một trang cái nào phải nhập tới nó hay nhận được cái bài nó chưa được ọt được nhé nó mùi được về mùi tiết bôn của sọt đại thôi từ pro là bỏ bị ong ca trên lá biên này mày cần na tiên kề mình thạc mai có hôm trên là na đi nhận xe tập hợp nó kìm cho ai cũng không ai dân vô thay nhận lập mai cứ lục bồ bồ đi bồ bồ tầm nhận có được lập mai mày cần na lục thò nghe thế là chỉ tập bài từ thế đó nè ủa thôi ta bây giờ ao cái vật bột bột này tạp bột hay quạt prà về pi nam chiêm nó đã a co mà đúng một ngày a co ro ngày co mà nó bay lên đây này ấy nhá rồi bên trong bây giờ ao cái vật từ kêu con hay quạt đã a co rồi từ bong cho từ vậy mà đúng ro ngày thì giờ về mà nóng co mà bay lên này đối với ban thì đẹp ta xem tập hợp kịp chi diêm ơi đẹp sắc sảo tròn cao đăng thản lần nào thì đẹp và co rừng nâng mình bền một cô mình đẹp pi thì giải thơ đường dòng bán cứ ong cà mà mắt
វាក៏ជាពាក្យដែលមិនបញ្ជាក់ថាគឺតែខ្មែរដែរយល់ទេបើខ្មែរគេថាខ្មែរបាត់ហើយបើទៅពីអង្គការយ៉ាងម៉េចអ្នកខ្មែរអីក៏អង្គការអាបរទេសចូលរួមក៏អង្គការមែនទេអាកាន់ត្បូងចបដាវៃផ្ទាល់ផ្ទាល់ក៏ជាផ្នែកនៃអង្គការអាបជាពីក្រោយក៏ជាផ្នែកនៃអង្គការអាមេកំណត់នៅពីក្រោយលើពីក្រោយទៀតក៏ជាផ្នែកនៃអង្គការអាឧបត្ថម្ភស្បៀងឧបត្ថម្ភសាភាវុធក៏ជាផ្នែកនៃអង្គការអង្គការវាចឹងអង្គការវារឹសឈើចឹងនៅមកគេឲ្យយើងសិក្សាថាអង្គការជាណាសិភើគេចង់ឲ្យយើងគិតចឹងកុំឲ្យយើងគិតថាម៉ែក្រហមឡាក់ម៉ែគេពីថាខ្មែរក្រហមមកមកវាទៅលេងបែរណាប៉ុន្តែនៅតែខ្មែរដដែលខ្ញុំកណ្ណានៅវាក្មេងលើតែពេកម៉ែក្រហមឡាក់ខ្មែរអាពោតឡាក់ខ្មែរមានពេលខ្លះជាសួរចាស់ចាស់អាពោតណាគេតាយាយដល់ពេលយើងអាចនឹងច្រឡំណាគេប្រឡប់យើងទៅចុះមិនមែនខ្មែរតែម្យ៉ាងឯងវាមានផ្នែកខ្មែរតែផ្នែកបរទេសឥឡូវយើងកុំសើរឿអីមិនបានអីវិញសម័យណាយើងតូចខ្សោយជាងគេមិនគួរសើរឿយុតិធម៌ទេសើរឿពេលនោះមានរឿងថែនៅពេលដែលយើងតូចខ្សោយជាងគេខ្សឹបខ្សឹបនៅពេលដែលយើងតូចខ្សោយជាងគេមិនគួរសើរឿងសើរឿយុតិធម៌ទេសើរឿទៅរត់តែយុតិធម៌ទៀតអានេះគេខ្សឹបខ្សឹបណានៅពេលដែលយើងតូចជាងគេខ្សោយជាងគេចឹងយើងទៅសើរឿរឿងអយុត្តិធម៌យើងនឹងរងអយុត្តិធម៌ថែមទៀតដូច្នេះខ្ញុំទាន់សើរឿចាំមានធំបន្តិចចាំសើរឿក៏បានដែរទុកវាសិនទៅនិយាយត្រឡប់មកវិញថាខ្ញុំគិតមើលទៀន3បែបឲ្យទៀនព្រោះអណិតក៏មានឲ្យទៀនព្រោះជ្រះថ្លាក្នុងគុណសម្បត្តិហ្នឹងក៏មានឲ្យទៀនព្រោះដឹងគុណម៉ែឪក៏មានហើយខ្ញុំមើលស្រុកខ្មែរយើងខ្ញុំសួរខ្លួនឯងបើខ្ញុំមានទ្រព្យខ្ញុំគួរឲ្យទៀនប្រភេទណាសំផុតណាបើញោមមានទ្រព្យហើយអ្នកក្រមានច្រើនក្នុងស្រុកអ្នកទុនជ្រាយមានច្រើនជាងតើយើងគួរជាបុគ្គលឲ្យទានប្រភេទណាដែលវាស័ក្តិសមសម្រាប់ស្រុកយើងណាគឺឲ្យទាននៅក្នុងទម្រង់បែបបណ្ឌិតមកឆ្លើយឲ្យចោះញោមមើលសាសដូចអឺរ៉ុបជាដើមគេមានលុយវល់លានគេតែគេធ្វើបុណ្យកុសលគេចាយលុយរបស់គេគេចាយទៅកន្លែងណាគេចាយទៅកន្លែងជន់តែទុនជ្រាយក្មេងដែលខ្វះសាលាក្មេងដែលខ្វះការចេះដឹងអ្នកក្រដែលអត់ការងារធ្វើអត់ចំណេះជំនាញឬក៏ក្រុមមនុស្សដែលទើបតែងើបស្ដារខ្លួនពីសង្គ្រាមគេចាយលុយទៅទៅនោះគេប្រារព្ធអញ្ចឹងគេចាយត្រូវទៅនោះការធ្វើបន់ពួកគេដូចគេកាន់កដាប់ស្រូវដើរឆ្លោកកន្លែងណាដែលវាប្រហោកស្រូវមកស្រែអញ្ចឹងកន្លែងណាដែលវាសណាក់ដួលគេទៅឆ្លោកទៅនោះកន្លែងណាមានរួននៀកមានប្រហោងគេទៅបិទទៅនោះជួសជុលទៅនោះគេធ្វើឲ្យស្រែវាស្ងោស្មើបានវាឲ្យផលវាមិនដួលអ្នកមានទ្រព្យគេពេលគេចាយលុយក្នុងបុណ្យកុសលគេមើលប្រទេសរបស់គេតើប្រទេសរបស់គេនៅអន្តរណាគេទៅបំពេញតែដល់ដែលយើងមានលុយប្រមាណលានក៏ដោយអត់ឲ្យណាចាយឯងដល់ពេលចេញធ្វើបុណ្យកុសលណាទោះធ្វើបុណ្យកុសលប្រញាប់ទៅនោះពេលញ៉ាំទៅលើនឹងទៅណាអណ្ដឹងឯងធ្វើបើរឿងនោះវាមិនជារឿងខុសដែរប៉ុន្តែធ្វើបែបនោះសមនឹងស្រុកយើងទេស័ក្តិសមនឹងស្ថានភាពប្រទេសយើងចឹងឯងអត់ទេបើឲ្យល្អណាស់និយាយឲ្យត្រង់បាច់ប្រឆិតមកខ្ញុំមានលុយច្រើនវល់លានខ្ញុំចាយលុយទៅក្នុងការកសាងរដ្ឋទៅជួយមនុស្សបានច្រើនហើយវាត្រូវនឹងនេះត្រូវស្ថានភាពត្រូវស្ដារប្រទេសនេះបើខ្ញុំមានលុយវល់លានហើយយូនកាទៅគឺធ្វើដុំថ្មម្ដុំអស់វល់លានហើយខ្ញុំទៅកើតទៅខាន់លើបាត់វិជ្ជាសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំវិជ្ជារឿងត្រូវគាត់ខុសទេប៉ុន្តែដល់ពេលងាកមើលស្ថានទីដែលនៅអាចសំខាន់ញ៉ៃប៉ុណ្ណឹងចោះខ្ញុំញ៉ៃប៉ុណ្ណឹងចោះអាត្មាញ៉ៃពីរឿងចក្ខុចក្ខុតាមបែបពុទ្ធសាសនាណាចង់និយាយថាម៉េចក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងលោកបង្រៀនឲ្យមើលយ៉ាងម៉េចមុនដោះស្រាយរឿងអីមួយមុនដោះស្រាយរឿងអីមួយលោកឲ្យមើលយ៉ាងម៉េចយល់មកទី1លោកឲ្យមើលលក្ខណៈរួមលោកឲ្យមើលបែបរួមសម្លឹងទៅអីមួយចូលសម្លឹងវាឲ្យគ្រប់ជ្រុងខ្ញុំស្គាល់ការមើលដោយរួមហ្នឹងការមើលដោយរួមមើលដោយរួមមើលលើមើលក្រោមមើលឆ្វេងមើលស្ដាំមើលដោយជុំវិញមើលឲ្យគ្រប់ជ្រុងមុននឹងវិនិច្ឆ័យមុននឹងសន្និដ្ឋានអីមួយមើលដោយរួមហើយឥឡូវស្មៃលោកឧត្តរថាមើលដោយរួមក្នុងវត្តសាស្ត្រយ៉ាងម៉េច
mơ vô mơ vô bắt ra nhóm có mơ từ lúc bầu mơ vạp láng lúc bầu đấy ổn cho mày ta nhóm mơ vạp láng lúc bầu nhóm khơi thật máy hay nó bông cho mình chắc này bây giờ mơ vạp láng lúc bầu nữa ọt mơ môn tham môn miền lúc bầu về miền lúc ấy thân hay trời lúc bầu nó bây giờ mày ọt mơ ăn chân bầu mơ tầm bị chung à lời lượng thôi cho mẹ xuống mình mong dì được ông cả mơ vạp láng mơ lúc bầu mơ tập bông cho cao vì mưa bẹp nấm này nhung như mưa mà chưa đông bẹp nấm thì mua nhung khơi thật mái do không ai ai chịu thật trời mai của sọc không ai của tục chất mai chưa khóc nhung che nhung cất đăng nhung chư chặt nhung khẩn nhung cao ở cung cuốn nè là miễn sạch như thật mấy đúng nè nhung bằng cao bàn từ chia ra lâu như vô bài tập láng trầy dư máu tập khâu máu dư trầy bạn càng càng nghe rõ thì anh có một mai hôm tên rồi nè lọt cả mai hôm nè đồ mình chơi thì mình chơi rồi tôi nặng cái rin đồ cái rin khác không ở đồ mình chơi nhưng tôi vừa đồ mình chơi thì mình chơi ở đồ mình chơi nhưng tôi mừng mà thọ lọc tôi tê sna nữa nó cúi bọt chân ở cơ rô dây mua dây dây khai phứ có đặt gọt cơ má mong co mở đôi tay nhôm nhôm cơ rụp lô cho nó vài công trang quy đến anh quy đến họ rồi đi bài đẹp sai bài đẹp rồi đúng mẹ đẹp sai rồi mà sau này sau nào thọ a một quận lên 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 xuống xuống bị bỏ bọt con lúc dây nâng nâng bị đau gì ấy nhưng cái này bị đau ly bê chứ chỉ thể hiện cho mọ thật mẹ châu tôi chỉ bán này cứ tham biên là tọt mỗi cái châu tôi váy hồi dương chỉ tọt cho mọ vì cái vầy khi nên chỉ thật tọt dương rồi từ một cái dương từ cho mọ vô à vụt thằng tọt cho mọ thấy thấy tọt trở lại từ mờ thằng cho mọ luôn cho là bom một cái chọn nhôm xây nhẹ tới rồi những nhôm bị đám thời ấy nhôm cái nát chỉ còn mùi mình gặp lương a ca lại bị cáo chỉ còn đã sơ sơ mưa nó bom vào luôn mệt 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 mưa tạm khu tạm khu sao đã thua lo ca nó vô tận oai ai dù quật nhôm ắt căn hộ đất na để ấy ắt thằng lanh mai để ấy càng nóng hay để bàn thơ cho họ đăng phó có cái bà mà chồng đăng tập bắt nặng hãy số tiền đã bà nà kia đăng ấy đăng thật nặng lưu chăng tâm mặt của thật nặng lưu bà không cái hai thai dự tật ra là em còn mệt mệt còn thiếm à, đào biết đăng đơn nà thì còn mệt lắp chơi chung tờ rõ ràng thử gì mùi bà mùi mùi bà mùi ăn nóng hơi bàn bằng cao bàn chỉ là tập hoa là lâu rồi mộ đại khơi gì từ sao chỉ được sáng rồi mộ nà cái thứ bạc hãy rõ khơi gì tôi bị chấp nhận rồi rồi hết đấy bộ đám bị bạc cao lại bạc cao lập tập khnề với bờ đầu một khnề bên người mà cái thơ chứ để cho đam bay liêng liêng luôn cái prà nhiều bài chẳng mà giờ ngỏ với đầu một khơi mà đòi về lấy nó song say nên buồn thấy cái song say đấy song say rồi còn song say nữa anh còn coi cho song say để mà không đến là bộ song say mỗi nơi thơ cả bạn song say một đường bây rước ai chỉ kho lò một đường cầm lại cái trà na trà tại đâu về song say mới rồi được xong khai rồi nước đây rồi sọt ngay nó còn vô đấy là xong khai đâu vô bệnh chích bệnh xong khai à, lấy anh prôi prôm đai anh vô lại từ thơ prôm đai chùi sang thân non là một thị thân non đâu tất là điên xong khai chứ đây vô đây xong khai là vậy vô xong khai mùi bí à kho xong khai nó cứ chìa gặp ta thua chứ cất chả ơn một lần thua ấy vì tôi lo với nhá chứ xong khai chứ tại đó bây giờ xong khai đấy vì tôi như thế vậy vì tôi đi nhưng mơ bộ đoàn cả tôi bị bảo vệ bộ chế chế cả nó miệng đi cả cả hai mùa màu xong say sẽ đẩy của tôi chế hết bật vệ bộ đây hãy lãng bảo vệ bộ mà kìm bộ đây xong say cả cả hai tục chất hay rồi bạn đi bạn nó bật vệ bộ đây hay là xóa tích trong kẻ đàn cờ mê rừng mê vì xóa đàn với nông mỏ vì xóa đàn với nông mỏ mà đó về là sợ đáng thôi là những bạn tham gia thả nông cụ đất na chứ về đến lúc ao dương sạt lần từ lừa hai tay mũi lúc ai miền riêng mưa đời buồn là lấy tham gia một hai này quạt sạc mình tin mình vậy bởi dùng sạt lần từ từ lúc bớt dùng khơi thật khmer cọ nặng khmer khmer gì sạch ai dương chỉ chuyên rồng cru mai có hôm cứ chưa nên thất bại chưa và tôi bao nhiêu cái từ chưa xuống rồi lộn đây cầm hâm anh xong sợ anh xong anh mình tục chật anh khẳng mê rừng mẹ
bạn nó nhóm à bà chơi thì hiền mơ tân giống mời lương nông tích đó. Mời lương nông tích mời khách một tích mời khách từ cao thì hai tờ mời cục chúng là mời trụ trụ tụi mình sọt tụi nó mời trụ trụ này nhưng mời bảy buôn thứ hai đấy sợ ăn mai giấy tay là thế thì mà chân giấy tay tay của ở ở Việt Nam rồi sao mai môn parang sao mai môn parang thì hai anh chị pi hai tự đặt cho tự đặt vui xong bây giờ về chiều nong vàng nó ngược lại thì con trai cái đai mà chân làm cái tia xôi mà chân làm cái tia xôi chle chla đội con trai lại chứ nữa đang tất cả cái gì có tên mấy tên anh nhau mình trai có ọt thế nào cô có ọt có ọt cô rọt cũng đang ở nơi nào xong khang cất cái chai kia đó là cái trong rông nó êm khớm để cho sọt thay chẳng cho thứ hai và rang màu cái chim hàm này lột hai cái màu cái màu vật thứ anh cũng có cái đăng tịch thần và đang chỗ mà đó cả đây cả chữ dọc tận dọc đây mà cắn cặp luôn anh anh cũng biết là lạc đoạn hả còn bộ đợt tế kia trong phần anh thamay gọi tên là thì cái chữ chất này chữ chất rừng và đang chôn màu thì thống đối với nhau mà cao cho là na to su cầm sạ thamay cũng đua là bạn thôi hai thamay chứ hai thamay chứ đại miền tầm nô bạch sẽ rây phong bạch cùng mình đi phong bạch để dùng phong bạch cả đà thôi nó có cao cho là này chứ là đấy quỳ mơ nhá phụ ni miền tâm đồ ấy bởi vì tâm đồ giờ đấy và cao cho là na bạch giờ đấy và miền tâm đồ sẽ chuột bạch bạch cá và cao cho là na bạch bạch cá phụ na miền tâm đồ cả đà đấy và cao cho là na mới đây là cả đà sâu bìa rồi mai dân chỉ vui xa đại luôn nơi tây tạc kiện đập mình chạy thơ lúc này nhỉ biết chưa để cho nên khi cao cho là na nhưng mà điện vừa trung trung cao cho là na đang bay đánh và đang tránh ta phải thôi còn đáng tăng song kháng này mật phép vòng ổn dụng tăng song kháng ăn rùm niệm và cao cho là tăng song kháng rất xa như sau của tế dương và cao cho là ná cắt và thoi gầm lăng và răng có cắt và thoi gầm lăng đi cho vẹn cắt và thoi bằng trái khmai gầm lăng bỏ đi cho ca khmai đây là người và răng nói ổn thật phó bộ mô dọc nạ miên tầm đô sân hai chiếc chè chua lập sơ cân áo chô rung cho là ná nói bán ngọt tư rưỡi phó liệt cắt và thoi gầm lăng bánh nhập quần rồi bỏ khmai nói ổn thật phó đất có buồn đất của phi bằng khoanh và bà thoa vậy để chế mua là thang cực sạp pro mà đồ không che chua là khăn khóc xong xay nâng sạch hò tăng vì dân nơi cao mà đang mẹ mình gần mức tăng vì dân nơi mua bà đang lên dân sạch đấy đó là về bà đang thôi cho bác anh dạy lời bà đang thôi cho bác cùng đi dùng cát đá của bạn đồ đón xe nút tìm tiền cái gì đó và cái grip đó và cái lượng thì mua ra chơi và đang trang tay Japan thôi từ với anh lộc trên đi chơi com và cả luôn ấy và là bạn làm lại đang cho một tiền và cả lượng thì pi được bạn làm lại làm hà bảy nữa được bạn ấy grip và nên nhớ mà và ông ấy grip những cái grip pi nào ai grip pi anh đi không bán đi toàn đang đi đại dương ai grip thường đầu nó cứ ai grip pi anh đi không bán đi mình mến ai cứ rít âm phí mất song hàng thì mình mến ai cứ rít mình mến miền là thập tây và phía tây không đi ở miền tập thể là phía tây ở miền tăng phí thamay môn bà ráng thamay bà ráng nâng thamay thường cung đi này vô mà đẻ đôi chân này ha thật trâu đại kỳ riêng co lục bài và cao trông và cao phụ nó chất độc nó sạch sạch nạ phong nó nẹ khô sạch nạ phong nẹ có sạch phong chôn sáng anh thông bà đa phong nẹ rộng xì phong mần trây đi chơi ca phong bẹp cả đau phong bẹp cả chạy phong ở bọn chung bình thì riêng vợ đua bà bàn rô đông sẽ đủ đồng tiền rồi chứ nét chạm mò xây đây gồm lãng khám ai chứ phần riêng khám ai chứ ở khơi nhà ca đập nòm bà bàn rô đông sẽ đủ đồng tiền đánh ca phụ khơi bọn sạc đi phùm bọn nó đi chia để dùng quê chạy vậy chứ bọn càng chương khăn này bọn càng chương khăn nó á cho chúng nó xáo biên trong này đầm bay ơi mình đua mình nè đầm bay cào với chàng mình đua mình nè bây giờ chúng ta sang mình dây mình chưa từ giờ chúng ta lo mình dây đấy trong bọn co sang ấy bạn ấy chúng ta vô mình đấy mẹ đấy giờ từ giờ là lại on mà tùy một hot bọn tụi mình thế này nè dùng ngào rút bạc ta thiên nào rất cả là mạch mà là rồi nhờ rồi ai xa thiên nào rất cả là nó
đạp bay vào trong và đào hỏi sao thiên á đoạn nó không cao tăng nơi chả mà tạ chắc này ớt đấy xây đáy ta xây đáy đi và cả sa thiên á đoạn cả lá ở khai thì cầm môi đấy miền tầm đồ của trang thì môi xe nổ dùng những hai vị phụ đó thốt phụ đó phía trên đó dùng sạch mình đang mình thấy cái cài đôi bồ đề sắc bàn nhiều con trong ai đang để dùng sa thiên á đoạn khai thì mai quy chul nia mà hà sen chul à chul nia cho môi nó bong nó phong cho môi nó mai này ai nó phong à chỉ được mà chul nia cho môi hàng cài màu phong biết thế này đi con ta cùng đại riêng chỗ đây mai mày nói nhôm từ riêng sâu thầy từ thơm trai cùng đại này bạn đằng nhôm cùng từ giờ bị lơ về bộ mà chỉ cầu ca chúng ta tự bị một loạt mọt tụi bay tha và khó có đời với mình ai chào chỉ cả ba này chỗ mọt loạt mọt rồi có si chỗ bây giờ có cho lo mọt tới giống thế này dường hồi giờ nó chỉ cả thì tiền để dường đâm bị nó đây là mình chỉ cả vậy đấy bây giờ cũng giờ về chỉ cả cũng si chỗ như thế học si chỗ tam này dường đang thả lông dây loạn cho nó dễ giờ màu si chỗ sạch bình tật bình đầy chẳng mấy này là si chỗ có hương vị nhung cận mới bỏ sát thì nào đó nó kìm cả đang nó bị á dương được nông đây chiết để dùng được nông đây này ha chiết dương thả cả bò nằm bị và đánh bò được tê liền pin này chứ với trắng vì miền và đánh trong mẹ và nó có miền trong này để cả chulo cái này được miền không mài này bằng hai cái thì non cái này đồ nó bóp cùng đi để dùng đoàn tiền có lọc việc co việc và cả bơ bộ lùi cả ở đây còn bộ anh chiến này chặn mục chặn cao chặn mục chặn cao và cả cả học bơ mai rốt châu bơi và cá mai hòm và cá đong cá mà ông làm một đua ra thiên hạ rọt chân ngó ô rọt liền nè dụ của chuồn khmai à dụ tụ bà khmai nó ngó thầm mây thường cùng thầm mây thả thiên hạ rọt chân nè sơ sơ là chia lại nó càng gặp lương tâm ngó bà chân nè ô mà thả thiên nè ô thiên nè hơi số thả ô để kì không bà cá khmai ngó hòm nó là bây giờ khmai không rung rương chân nè nó thế anh bà cá anh còn là chôn mùi ra thế anh rót mà kia thì cắt và thôi làm cả nhai thơm mệt tiền anh bà đô lại tiền làm bây bà đô mai không thơm mệt tiền á chỗ mai không đang say miên tục chặt liền đang na chiến này cầm nọ liền đang bàn bài thân nặng lớn đang thân nặng cao như thế nào nhưng khơi miệt được mai không đang còn xa phía có tháp phía trong trong tư chôn bọn đom đom đang na chiến này thế từ đó là đại khơi vô đoạn nào bài gì còn khơi thoát thoát alo alo khơi kinh quy si sạch cặp sạch trụ sạch sạch cô đã chui mơ thì nước miệt này gọi gì không rộng khơi thằng nào kia thừa sai thừa chúng cả vài gì không vì bên đây thằng mày bên đây thằng mày không có điểm chút lên bằng hai cái cắt thì ai đồng tiền nè mày có hôm cái biên tu sân nặng thay cái trong co sang có tệ bài lại cái nặng là hàn đột lọ rừng mua một đồ đạch liền sụt bẹp chân bạn để quật lục bổng bạn nơi văn nặng lục bổng bạn nơi mua được thôn để dùng lúc bổng bạc nơi xây nơi xây hay bổ rùa nơi xa mà khả nê ạ vọt ruộng khả nê ấy chẳng kì kết thả thơ cho ai tới ruộng tụi bây thả dương dây thả đất nông bởi tệ bài mông bị khó cho bạc thôi mà chia ra về tới ruộng ấy và ta chia tình ác mai khó bổ rộng trong ban trong ta miền trong lạc quý xa ấy nè có nơi thơ mấy cực đồng tham ca bán ấy thì tiếp châu đo thơ máy rụng đo và màn thì máy to mà cho đó là nhớ mà miễn thì máy nam mối đại kế mình cô lọc dương thì hay đặc biệt cô còn lọc máy nó thì thời máy nó vô cho lòng khi bậc cao cho na bậc cao mình nuôi bậc cao crom ở nơi chùm rock để hỏi tới mình viên sát nà nó không biết lấy áp bẹt chụp bao nhiêu chứ áp bẹt chụp bao nhiêu dương thế này hai chiếc nó không biết này bom ôn dương thơ ôm bơ cô còn lôi áp bẹt chụp bao nhiêu trong không biết này à lấy những bài chạy chẳng này đấy bài chẳng có biết đấy nè cái thật mà chạy thả cho biên tăng phía đảo tăng phía vọt xả tăng phía mày anh chàng biên anh chạy anh chàng biết bố đấy ta dù một đồ vật đào màu đặng đồ cho một chị anh chàng biên bố quay đi nè sọc thoại cùng một cái nào lúc ơ miên lúc ơ miên thoại cùng crap hoặc chạy hoặc bọc crap đó đầy lúc ơ sạc sốt ra và cái à bẹ chịp bồi anh đã có sai của miền có sai quật nôm có sai đấy của miền anh có sai đấy của mày dùng đi dùng quật của mày nó có miền biết đấy anh cần mức
cho lần na cạo lại ông bạch trắng thì bôi vào có biết à cho lần na sọp đại diện ông có biết à cho lần na chồ rùm mới giả thiên nào đó chưa ca giả thiên nào lại có biết à cho lần na đồ giả thiên nào đó có biết kết mệnh là đại thoa vậy tru tru rùm rùm chắc này à thoa tru tru vậy rùm chắc người ta trong bản đây thật trong ở nhiều bằng bằng riêng luôn mọi người rùm rùm cũng mưa mà chốt bà nhôm mơ ta thành công riêng này nhôm mà nhôm khơi cho ông lo về này nhôm ta cha ông lo ta cha ta cho ông xuống bay cột thái nó tập hẹn nơi than và chạm khơi tập hẹn cái gì đẹp đại đó với những che thật khơi nhẹ đây chúng toàn nó bỏ nó cái gì sợ trai bọc luôn nó nhôm mơ ta mà chốt thôi nhé tại bởi nhôm mơ ta xa thiên à rồi hero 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 luôn nó hero thì mà ta hero chơi hero hero Sơn Ngọc Thanh hero, Sơn Ngọc Thanh là nông đà Sơn Ngọc Thanh. Sơn Ngọc Thanh, Sơn Ngọc Minh, Phật Tài Mùi Thế Niên. Và nó bài gì hero, mày ra tiền nào rồi. Kết mạch. Đó với nhóm con mơ mà chú đúng. Bởi nhóm mơ tập bốn báo, có đại tập bốn báo. Thay bạn viên tập lạc mày, thay viên tập lạc mày, ạc bọt, ạc bọt. Bọt nam lạc mày, mày ấy lạc mày. Cúi thì dùng trong cày cái mà con co mới được này nhưng cúi thì dùng nhá có thay bằng nhôm cuộn giấy đó mưa tới là nhôm sò tại bị trường còn lan đây nè đây qua đó sò là bị trường mà cù nè hay bằng nhôm thường là vô bài làm bài làm lập mai oan tục tại bị trường còn lan là cái mà con co nó thưa đây thưa đây miền ngọc mai hoàng ra dùng làm định dụng thua đây chú ý kho bỏ đó tên hai đây chàng còn bà đó lời nó chẳng thiệt à ôi tầm nà chết càng càng nghe chết đắng tại vì bà người điên chê à khắp bót à lúc à cho à nà cái nó một sảy chẳng chúng tôi chập hai ngọt rồi chứ mày sống mưa cả lại tịch rụt từ bộ biển vật tăng thế bà nãy chết sảy cho à nộp hai bà thân bà công mai nà mùi cron là chết to su mà tệ đạp bay ra đây phía đạp bay co sang à nà kia chết màu rừng chôn chôn à khắp bót bọt à trong đồ luôn à chơi lơi sắp à sắp trăng à bò đất tê à ọt dây hẹp hóa lắm à prong tập cầm tịch dụ của chốn chạy cả lát mưa nông phòng à thông hà à chê chê rốt của miền à mơ bị khăn nông nông hay mà chê bò đất tê của miền à thơ cả đa bông hôn chặt tự chặt mộc ta xa ông tích vào chỗ, tích vào dù, tích thơ cả đa tích có miên hai đứa mắt mắt tôi vậy chứ họ nhôm chơi mưa rùm rùm đợt về nhôm mưa rùm rùm mất bàn vậy của mình mưa rùm rùm mất bàn thì là tập hòn mỗi cư tha hồi mai chơi tập tu qua thạc xong kháng như chun rồng cừu đôi tập kia thì rồi tập ngay của chun rồng cừu này rồng cừu làm đặc VIP ai nhổ nó rong cua làm đập thầm ràm, bờ đập bì cứ rong cua địch thế, ai còn khám nghe khăn nghe mền, nhổ mà, bờ sân bao nhiêu chun rong cua địch thế nó cua tơ cất hái như cua tơ, rong cua này chỉ thlong môi, tụ bay thằng sai cướp sai cơn về, sai lò bên đây mấy đứa bên đây chẳng hỏi nào như như cua tơ, và cá sẽ để chịu bao lâu này mỗi cua tơ biến thlong tơ nào mỗi để rong cua cá đó nè. Chỉ chiều cao và càng thêm hồ tức là trời thì màu tức khai thì trời thì nó có bọn tế thế nhập huyên nói chống đăng tạo đâu đăng tạo cầm tích à nó mên này mên mai đâu chắc nhỉ à nó mên mai cầm tích biết đâu với trang mên mai nó sao cần chia sẻ mên nên biết sao bẹ chỉ bò mà sải chẳng thay bàn cho bàn bẹ chỉ bò là bây giờ tập bò mà sải bộ à lui bẹ chỉ bò nhung bộ à lui nhung mày mơ với bộ à lui à nùng có chơi sai nhung này đòi về giống á nhung ruột thế nó chỉ chun ruột cua bà nhung vô đặt luôn ai mình lại chun ruột cua hỏi sao ta khơi nhà ruột ở lâu mày chun ruột cua nó khâu hời bà nhung mơ đặt khơi khơi nhà ta ai mình chỉ chun ruột cua mình khơi nhà ruột thì chun ruột cua cứ khâu hời nếu bên ông nhóm ai trong tổ đoàn thì là trai
cho mình cho mình cho con cái tiền đôi khi đại loại bà rót vô đặt luôn ai cho chuyên rong cru trả cả khơi bồ rót nó nhẹ và chàng sầm lên bỏ luôn nó tham mê cho chuyên rong cru của họ này à nó anh cho con cái này anh tích bồ rót thế này để không dây nó dùng mưa đời ruộng rồi đang thả dưỡng cho chuyên rong cru bà dùng cho chuyên rong cru chuyên rong cru thằng lái cô tự thừa ấy mỗi đã bấy luôn chuyên rong cru thằng lái mình cua bắt tay bắt tọt kia pro rừng mà tỉnh tuổi chứ chôn rong kro thằng lái thu nợ trừ hụ nợ đời smart đây bây giờ chôn rong kro thằng lái trừ cái đời bạn về như ngài chôn rong kro thằng lái trừ thằng biến lồng mùi rùm khen địa chỉ bọc lúc này chôn rong kro thằng lái mình trừ vô rừng tàu một bài chữ rừng thông thì rừng gặp hàng to luôn rừng ở đó chữ chặt u thò nên không phải chắc kro xa này nhung dùng sọp mà nè chung một cò thật sọp đôi ai bắn cột mà nè nè chứ mà nông biên tầm mặt tập hiệp nông cá rốt sâu mà chạm đầu ai dưỡng trầm đất phương cách phải cập bọc liền tiệm liền chan chụ liền chan liền chân năng bao thầm áp tiệm bao ra bụng đầm lực cây đầm lực bò tiệm tại mà nông đầy dùng sọp bụng phốt sao nó thật lọc a co dương hợp thì nè rốt co cho tiệm để dưỡng sĩ đáy dùng ai nó xóa một cô lùng còn tay mình trâu xóa mình trâu bài chương nơi dùng bật tập hoa nơi cách ca để một cô lùng thua thì toàn ta đang đây vì lấy là nhôm thạc vì lấy là nhôm mơ khối chút bằng rồi rồi thạc cách ca nó vì chỉ cách ca một hành tiền cách ca nó bất chỉ cách ca một hành tiền nhôm trâu ta bà trang về đại thạc mình bà trang của cô lùng thì mọc bị ẩm bơ nó vì chỉ ẩm bơ một tiền chưa rong cua thằng lái tao luôn nó đỏ lòng chứ mình thua lương luôn này nè mình thua lương anh đang quát đi cứ thua lương lương bây giờ luôn cả khát bỏ luôn chẳng kịp phụ giống như chưa rong được nè đôi chứ nè tôi bây bộ cô mua để dân mình châu chất đấy bà bộ cô đang chia bằng ai bỏ chuyện bà không cách cả ai mối mình còn trâu mà đúng nâng bà mình xa trâu mà đúng nâng bà mình thoại cô mà đúng nâng bà mình đâm cô mà đúng nâng bà tái mình tới phải chứ cái cam một hiệp ca nghĩa đại chi hoa phải chào cho cùng thì rồi bắt một cô lần lại chú rô cứu thằng lái rồi luôn nó đòi lòng chẳng nhung thằng má này chế cô này chế cho mình được không thành công sao bài này ta chồng chế nó mình oai thế tạm vật tư bồ tát nhưng người liên chặt khổ đi cả mười ba nhà cho đàn bạc cho đàn nhà và tay ngày đang lương từ mùi ngày cao lượng mùi tiền bồ tát na dương chi sát na đại cùng liên hệ phật đối với về đại dương trọng đăng là tập phật ấy mũi ở chỗ bàn lo trời mưa bị hại mũi ở chỗ bàn lo hai đám bay mưa hại mũi chỗ bàn lo luôn mà nói mưa ta phải chạy mũi thì thoa thằng lái miền ca xã ca luôn kia tới bằng cái bán chỉ đồng mũi đồng mũi để trên từ thưa cá bàn thì phật mũi còn đồng mũi nó phải ca trên vì phải chạy hồn đối kia พอ trong เปล lâu យើងសង្ស័យយើងក្តៅក្រហាយយើងស្អប់គ្នាយើងខឹងគ្នាយើងលែងទុកចិត្តគ្នានេះជាផលណាដើម្បីបង្កើតបានជាផលនឹងមួយមានកត្តាច្រើនណាស់ដែលជាហេតុដូច្នេះអ្នកគួរមើលមិនជ្រុងឯងបើអ្នកមើលក្នុងដៃប្រវត្តិសាស្ត្រត្រូវមើលចឹងយកមួយធៀបមួយយកមួយស្ទង់ធៀបមួយមកកើតអីកើតអីតាមណារឿងមួយ mà đòi về lấy nè mà đòi về lấy để mà dạy mọi nhân về để nhung mưa rùm rùm mà nhung sẽ kinh tế cho bạn đang thấu bị đau mà chưa được kinh thành thì chôn rồi mà chưa được thua vì miền mấy rồi mà chưa được thua bạn thua luôn bạn đánh cái chôn vì anh miền chẳng được phải bắt bà mưa đòi rùm mưa bờ tê đòi rùm bờ tê anh đâu mà chưa được thua nằng mỏng bà nhung mưa tại bờ chôn rồi mà chưa chôn rồi mà chưa được thua nó không bờ tê mỗi đại kê mà rồi mà chưa được thua nhung mưa hơi này chắc này anh chỉ chôn rồi cứ anh chỉ mau nè có một bước của lối nè lộp viên anh chưa chỉ trái trái gì màu tại bao nhiêu mơ đây rốt bạn đang tháo của anh cứ thầm màu chẳng hòa rốt cứ thầm màu để mà bảo vệ thả rốt cứ chỉ chôn rộng cổ làm đạp VIP ô rốt cứ chỉ chôn rộng cổ làm đạp là khẽ khả bảo mơ thả chỉ chôn rộng cổ đi kết rồi mượn chẳng bàn tay chôn rộng cổ này bảo
dân ban chỉ là tập hợp này cả đập nón nhung dân tự thiệp tự thế dân tự thế kiện cá thế nhung tăng phi tự thế lập hiệp nội vô bài tăng phi tự thế lập hiệp sông cung tự thế bài đại dân đôi chữ thái cho đám kêu đại mình đang kêu thế mà đâu chín năm hỏi mà đâu chín năm đây tự thế thái đại mình đang kêu đó à sông kêu cho bằng nên không nói kệ bị mình trong lúc tu tu à sông kêu tự thế mùi màu cho tự thế mùi những thái đại mình đi mà đâu chín năm nhưng được Singapore cho đám đại dương vậy thì Singapore nó có tết ấy nó tu từ môi xã về vật luôn có thể Singapore mà đại miền thằng cream tê có không giờ hỏi nó có rơi sang nào để hỏi tôi sẽ bây giờ thay được phim để vô ăn sẽ thay phim vô bán cái này miền này được mấy cái mà làm vật cả Japan rồng crop bay pi bị crop pi crop á Japan ăn lê và người một mình lươn lươn là hả nhúc hả rất tham bị ban cái miền ta pành hà mới vừa chơi thì mùi nó thom chết đi vừa chơi thì mùi nó cao vừa đi không và là dưỡng ăn trong ấy vừa tê dưỡng trong co sang vừa tê được dưỡng đặt cho đá là làm đầu nhỉ trời prai cầm láng vừa chơi như mùi cam để đá hot nơi nâng phong miền là mùi chăm trát khao bị cao không tiền nghỉ lặng lười đi vừa tê khê xê nhỉ rồi đã đặt cam cho đá hết là làm đầu ấy đặt cam cho đá hết là làm đầu hết miền là nẹt trăm tiền chương ở tân à tiền nghỉ lại ngồi chứ khó khăn nè khó khăn nè giống bạn là tham gia cùng liên vô mấy mơ tha cho mơ tha dương chút rô cổ bên bạn dương ở đâu còn lại nè bạn dương cất quên ngày bạn dương chạp đàm tờ lẹ luôn anh tôi hay mà cất rừng thông chỉ cô mình bạn dương chết dây nè bạn nhu mơ qua đó sang mà chứ rông nhu mà nó đại dây nè làm bạn tại mà nhôm trên mơ đời hôm mà nhôm từ tua qua tháo dương chuyên rồng cứu về nông dân ai đang dây này ai đang trên mơ này từ màu bạc ôt thật na dương được nông phiền được nông đầy thó về đời lúc ao dương sản lâm mình than được nông đầy ba sản na cô rư cô được nông đầy từ sâu thầm ra về đời lúc bằng riêng dương ấy mơ là tập hoa mũi lúc bạc tháp hoa thằng lái cá bị hại mũi mình mới hót hai thế hại mũi nâng tiết sau chuồn cá cứ chỉ hai xóm cùng rồi sạch hơi hai xóm rạch rung vẫn là bay ban chỉ hai xóm rạch rung không vừa miền hai trà ơn tiết xóm chỗ nè ủ thọ thập bình trong làng đàm đấu mình trai miền đà đá cứ chỉ hai mũi để thuê dân bàn làng đàm đấu vẫn là bay ca chỉ đá trai miền ấy trai miền chơi trai cam miền cầm lăng miền đẹp vợ miền trong này về lấy miền hai trà tự ban chỉ đá mũi đá cứ chỉ tua hai mũi là bay làng đàm đấu mới gần hòa mũi nó bây giờ mưa không đầy thua tại vì sắp xa cho cái tệ trong nó một mỏ riêng sốt nông thằng cúc vô được thân của người riêng chứ mà nói tôi làm cái một chút không thế này nhung mà nói tôi làm một chút không nó là thamá lượng hòa mà tiền họ lượng vì bọn xa hay lượng vì cả ta xong lượng vì bánh hà xong cùng mà lại sắp ngay này nhung bà nhung sắp lăng ca đặc nòm nó nhung sắp lăng ta mà chứ nhung lăng mạch đặc nó viên mình trai môi của lui vì bị soi vừa cướp năng nông bên trên đi và lên tầng nào thì miệng sai lại nhôm giờ lần mình trúng khơi chân mình nọ mình từ lần khó đang biên chân mấy nè mình trai những ả sắc cam si tập rạc hai dọc chmu khmau và thừa cả sâu bản rước vật miền chồng nhôm mưa khơi tầng mình trúng mình bên nhôm mưa nó mình trai để rước miền chồng và nó bên nhôm mưa ta mà trông tân chắc là nhôm nhôm mưa khơi ta bắp bắn á nhôm chưa muốn nung dậy làm miền bà này hai bàn tay chồng của nhôm trai cả hai bên nhôm mưa tôi khơi nhà bắn ha khơi nhà bị cam đó dài nhôm có đau nhôm có ho nhôm có hai là hốt đó phải cay phải cân để dây ấy của mình trâu chạy của mình trâu đó là bên tên cả từ chia chùm hồ mua cái thật thơ mình ao để chân chất là bay xóm bằng non xóm chặt mọc luôn bằng lại chữ chặt là tập hợp lại bàn bảo thò nơi con non rót bên trái bộ lùi mấy và là càng nghe bảo rót bên càng nghe bộ lùi nè ủ thò càng nghe chít bởi càng nghe thơ bông đài anh càng nghe bị bọt ô càng nghe nó cứ chỉ càng nghe để nhôm cua bà chăng này nhôm xóm bơ bộ lùi ok xóm trần nhôm xóm trái nhận nụ nhôm xóm bạc cắp bởi mua nụ nhôm xóm nó khó đấy nó khó đấy của họ bắt đầu về nhôm rồi lâm tơ ta bắn đóng á nhôm cha tôi thà cả được nó việt trong những áo này thà cả được nó cứng chắc nhôm đánh các ba lại cho tôi
đó là bên trên tới rương đại cua phơ rương đại chia phải giáo cho bọc luôn này sao luôn này của bạn để sạch này nhé non thử ấy bạn để sạch nó non thử ấy bạn chừng nó tròn là bị chết nè à lên mẹ lên tới nó bị trôi là khó nữa tại bởi dân chơi mơ đời hút nhưng mơ bạn mình sẽ bật tập hợp bóng chiếc đại chia phải giáo cho bọc xe cam plan chia được bọc của cô vì chưa đường xe rương đã đọc sai bán vì chưa đường xe rương đây mà toàn đọc sai bán vì chưa đường xe ấp ủ bọc lùi, pro kata bọc lùi mình sẽ không nói gì được gì, ấp ủ bọc lùi, cả trên ấp ủ phò bị bắt, nên cả để chọn cả đập nón, cào thành kềm bị chưa được gì, ấp ủ bọc lùi đại với cả trên ấp ủ sầm biệt bồ đề tê, chọn cái lời khai bị chưa được gì, bây giờ chúng mơ đây rung như mơ chẳng, rồi bây giờ cả soi to bao nhiêu đường trời, hả? Nhóm soi ấp ủ bọc lùi mấy, bây giờ nhóm lần khơi thay. Rồi đặt nông thôi đấy, bây giờ chết đấy. Anh con trâu mới rồi về rồi. Ất miền mình tên lên, Ất miền tôi mới xài. Tôi mới bây giờ chạm mà mình trúng. Nhưng mà đâu khơi nhà cả đang nón miền bờ bộ lối. Đâu bây giờ ngum cúi xóa ta nhá. Rồi bây giờ chết sắc luôn, anh khai dịp bộ rồi mới cúi lại. Cúi tạm, cúi bài chư. Cúi tạm bài chư, bây giờ chết bộ lối này. Đâu bây giờ chết không tơ mốc. À bà chàng không tơ mốc cho con kia tại. Ok, mình bắt nào chúng tơ mốc đi. Mà như vậy sao ra vậy ta? Bà cà mũi, bà chôn mũi, bà cà mũi, bà anh chơi mũi. Bà anh đập nó, bà anh đập nó là thế là khả. Bà anh bà chán, bà anh bà chán, bà anh bà lọc bà lò. Bà anh bà chán, chính anh bà cà là bà chán là việc nó mũi tiền, bà anh chơi bà anh mũi tiền. Dạo mũi bà anh chơi mũi, dạo mũi bà anh chơi mũi, dạo mũi bà anh chơi mũi. Thế nên cái đây bà thân ai, khiến thầm ai nó rung rương thế. Nhưng cũng xa màn đó, đây kia không bà chán, kia nó cầm chặt, bơ bổ lui. Bà đâu cả đập nó rung rương lang. Nhớ mà nếu bị đua môi pro tới nó anh ấy lại tới khả năng của game tốt này đua liền à môi nó đua đấy và cả là mày tiền cả lâu bài cái này tiền tục hàng luôn cái tiền nhưng còn cả lâu bài cái này được cần đục được cần phục cho bài cần phục trăm cho công cần phục trăm lời cần phục trăm cho cái cả lâu bền bay buồn đọc rót cả lâu đọc và chăng cả lâu buồn ong ca thả bắn xem thì mà cũng cả lâu bay bộ cô là bay miền kê chứ muốn nó mấy mấy tờ rồi con nè cái lồng bẩn nè sát na cái lồng của mồi bẩn bay ở nơi mà rõ rồi cái bàn mồi thì cái bàn mồi anh mình bắt thay luôn luôn thế bộ mồi đang làm nó xì bây giờ bán à prau về mình tự chân tay của xì cá thế rồi mồi để luôn mồi tiền cái thơ tản chẳng cái thơ tản chẳng cho nó ăn cái thơ chẳng này ngày nắng nắng to tới cái thơ tản chẳng sầm lúa xuống tháp bờ nhôm chia hết cây mồi chỉ hôm nay mua được cái chặt cả lô nó không nóng luôn ai được thương mày trời tơi tạm đồng đấy đang tự bị bao chỗ đấy là thế nhưng vô việc ngoài được hoàn vậy bồ đề sanh chứ được không đây bị ba sanh ná lô bồng người ơi mưa làm pi ấy mũi mưa là chưa đời mưa bị pho lấy mũi ô thọ tha mưa mưa bị đọt tật mũi đọt tật mấy cái chuyện là tập pho สมรัยรูปจีรูปเทศมวยได้เวลาจะยมปีให้ต่างหลายเซนมนังเมียนนั้นมีนับเซยเลือกเป็นหนึ่งมนังเมียนการสมรัยรูปแบบนั้นเวลาเมียนจำไหนเซนเซนได้จีตัวให้เอาเมียนหนึ่งมันเป็นหนึ่งการไอ้ทีให้ตัวให้น้องติดเศร้าตัวใบทับไปต่อยไปทองปนากระนั้นน้องตัวให้ต่างหลายน้องผมเมียนการรวมคนนี้ได้โดยยมยมอันไตรมวยังไตรจะอันก็จะหลับพอลดาบเลือกก็จะหายเมียนดาบเลือกตัวเมียนไตรจะอันวันดาบเลือกมนการเมียนหายต่างหลายใจใจตัวเมียนดาบเลือกเมียนเชิญยีเชิญทมลเมียนจะบางเมียนหลับเชิญเมียนได้กูเมียนเชิญแกเมียนบรรลุเนี่ยต่างกุยอ่อยเมียนได้เชียร์ยีเมียนจอดบอกเมียนใส่บังการบานที่เพลิดเพลินบังการบานที่ไตรจะอันพอลมวยการเจนไปหายมวยยืดราหายมวยนังเทียนเศร้าไอ้การเจนไปการมังคุ้มเจริญหายต่อติดทำไมออกคะแนนเลยตกจากคะแนนคือจีพอลตาเมียนกับตาไอ้ข้าได้เธอทำไมเธอจังโจเบอร์บอดาสันคิดถึงบาปเยอะอย่างไรเรียบปอเอาโยโรจะลอมเอาวอลบุดังเชียงนามดังเชียงในสาริกามาดังสาริกาเซจมาดังเซจจำไรพิษเดียงพิษเดียงคะแนนสปอร์ตดอลเดียงเนี่ย
โลกใจสนายหาจิตดำใบจิตอาโลกได้มาไปเจอโฆษณาหาจิตดำใบจิตเสียงตัวนี้จะปอโดยคนนี้ก้าวสับโดยคนนี้ยืดท่อโดยคนนี้เนี่ยกระแสช่วยโฆษณาช่วยสอบสายสมรรถพอดบอจิตแต่เต็งบอระเต้โฆษณาหาจิตกระแสโดยคนนี้เราใบโดยคนนี้ช่วยไปเจอจิตก็ไปเจอสายสนายหาจิตไอ้เกาะเพราะไอ้เกาะเพราะไอ้เกาะสอบไอ้เกาะสอบไอ้เสียงเสียงนี่จ้ะตั้งปีมาเราชนะหมดเธอได้จ้ะลำบากดังโครนายทายจะจนโรงครูต้องออกนี่เลยบุตรตกกะโลโครนายทายจะจนโรงครูต้องออกนี่อาจมีสมานจะรออ่านนี่เจยใจในตาบานขบดังตะวินเลือกตรงเจดีอันนายฮะเจดนุขบอดนุลูบ้านุตราบองนุขานี่นุขานอกนุนุจวบนายนุจวบสะนุจวบยูก็มาโซตาทอดังทอดังเกี่ยวกับเรียนไอ้ตีไอ้ดีฮาร์กาจังการหัวเพลงไปจับกันในอย่างชุบโซ่หนุ่มชุบโซ่นะโยมแบบแฟนเกมดังแฟนธรรมะเอาแต่โซ่น้องล็อกเจ้าอะไรไอ้ชาติกาเรียนโซ่เวลาแต่ขนมจับตุ๊กขนมจับตุ๊กโซ่ปีนุ่มขบอดเล็บอ้อไอ้จ้องลูกจีดอัศรันขมายตะไตรลูกขบ้าขมโซ่ที่ผมเรียนไอ้จะโซ่มาเราชนะไม่ไอ้ไปจวบหมดไอ้ชุบโซ่เปลี่ยนไอ้กึศตะขนมจัดบางไหนตัวมันไอ้มันใจนี่ดิดาวสู่สักซาตามดานกบนอดไปยาวกบนอดไปยาวยังไม่อุทธรยังไอ้ไว้หมกบานธานาเชียนไรยังไปในยืมเบอร์นะบุตรจิตเปรย์ที่ไปยาวเชียนปัดปากก็เรื่องไอ้ขมายความเท่ากระเด็นนาความเท่านั่งขมายนาคือยืนล้อมความเท่าขมายได้แต่นาคือไปเชื่อมจอมจอมแต่ว่าน้องเบ่งขมายอันธาจังเปล่าศึกษาไปจุลใจคิดในใจเหตุพ่อตั้งนานจุลไปชุบโซ่ต่อมาเนี่ยแฟนนางดังในแฟนธรรมะอะไรโซ่ดิไปเจอเรื่องมวยนั่นที่ทำสกอร์คนเดียวธรรมะติดตอมนั่นรอมุ่งโยมในสกอร์นี่มากเลยสกอร์นี่มาชนะอะไรเพราะไอ้เด็กสกอร์เดียวอยู่เราจะเจนเบอร์เล่นเล่นเล่นดังไงล็อกเจ้าละจะเจนไรเจนที่ดักสารมาดองเอาเจนใหญ่ไอ้พ่อเจ็งมอนั่นเองไปโยลังชัยเจ็งมอไปโยลังชัยบางฮาวิร้อยลบบ่อปลายฮะเลยไปจองยัยไทยลุกไอ้ยังยังไอ้ชาติกาจวบหมดเนี่ยก็ทายยัยเนี่ยรับไปปลอกเจ้าละทำเศร้าโยมเนี่ยนวดนวดตรอกกระไรเนาะก่อนได้มาเลยขมายเลยไปยังโจไหลก็จดเบียดได้โอ้ยคนได้ท้อรัวขนาดจดจดได้แต่ปรากฏคืนยังรอดโยตัวพกปิดโอ้ยโอ้หลงมือสีใบกล่อมสลับเพลิงเตียนในนาในถ้าไอ้สีใบกอดเพลิงเตียนพลือมองไอ้สีใบกอดว่าเพลือใช่ไหมตั้งโคนตั้งโกนเพลือมันก็รู้ท่ามาสบายใจประกาศงอมเลยสักครั้งหลักเชี่ยงงอมอะไรเด้อเอาใจตอมจะบุ้ยเลยเลยเอาเงินจ่ายนักเหม่ยเพลือจังดังต่อไปเศร้าซอมไปในสักครั้งให้สีใบสีตึกถ้าเราทำอะไรต้องเกิดพลือสว่างเปลี่ยนเสื้อที่รู้โคกบ้านหลักโยนดังฉันได้ซ้อมแทนฉันเอาดิได้โคกไปแต่ในตรอกกลางในนั้นได้ด้วยให้พอลก็มันโยนตรอกก็มันดังดอลนาก็มันดังดังแต่เป็นคุยพัดเด็ดขางอันขางเกขางอันขางเกโคลกกระดามโคลกกระดามดังแต่เป็นโคลกให้ดังกระดามโคลกให้ดังกระดามแต่บ่งโคลกดังกระดามเราไปอยู่อยู่บางหลังอ๋อโคลกโคลกอ่ะโอ้แม่กระดามพอน้องคนเดินดักต่อเตี้ยนะดับมือเท่าจุ๋มลูกไม่ได้คนรอดเลยโอ้โลกดามกับเตี้ยเลยไอ้ครุบตึกเขาใช่ไงเขาเนี่ยเรียมเตอร์เท้าที่นั่นเมนเอาเตอร์เพลียมเพลียมไม่ทายทายสลับซองหมดสิจ้าของน้องผมใส่ดับไอ้นั่งครุบไอ้เตี้ยว่าเยอะแบบคุยแต่เธอคลุนไหลทัวไปโยนกอดยังให้คุยตามครุบกอดเตี้ยเยอะจะกอดพองไอ้ซอมรวมมือกอดพองดังคนกอดพองนั่นจะแปะคนเรื่องไอ้ไอ้นั่นจะแปะคนกอดพองน้องจุ๋มไอ้โลธมาผมเคยไอ้นะเกณฑ์ไอ้เกณฑ์ไอ้ผมสั่งจังนั่งจะแปะคนเรื่องไอ้มาสติคนเนี่ยอัตราให้พอแล้วเนี่ยแปะคนไอ้จะแปะดังไอ้พอจริงจะให้พอเต็มยุ่งมายังจ้าเจ้าเลยไอ้โกงโกงดังยังมาจึงยังเคยโยมมาเนี่ยนั่งสกปรกก็ตอนนั้นสกปรกอยู่นั่นก็เบียนโกนให้กดการรูปถนัดดับนอนทำไงดังที่กดโยนจีดนอนปนนะกดอุกไฟก็ไปเรียนโกนกอดนาคีบอดชีดฮอนแทนนาคีบอดชีดฮอนแทนก็ไปเรียนโกนกอดทุ่นๆนะ
mang cùi đảo cả ba đó mình mày hỏi từ cả cho mẹ ơi chẳng to tới với nhau bữa mẹ ơi bị chạm ngõm sắc ấy cho bộ đồ nó bàn dù khô cấu nhau mới tới bởi vì nơi trọc kê khuất ấy ngày trai gây đô việc lại thì bà nhập quan ấy mua mà châu thơ nhiều bài trọc mà rương bà đào nên chuối chuyện ấy bàn cái đại vừa đưa bà co tới bà nhà mình cho cái mà bố mẹ bà điên nhưng mơ đưa rương lục chính con hết đâu anh bà cái thằng bị đau nó không chê ai ta ta ai nó ngày nào đấy bà tăng vì một muộn là tuần này thấy thấy là cụ âm ô chê ai rồi nó bị bao các bạn nên tình lạ cho một bật đau từng đô phong rồi hồi từ khơi môn thứ năm môn thơ bạn nhôm ra nó môn từ quận đi môn từ quận công từ kế khoản tình cho bật con bảy bật lan bật gran chào phải nhé sạ sợ đó sạ sợ đấy biết đó là cái khinh lục tự nhiên được rung đáy lục nơi khang rốt rốt được rạp chơi ấy hãy rục hãy ấy có chơi có chua đất hãy biết chơi không thể biết vì rồi luôn hô biến không ngà muốn đi ra đây ai hãy biết là xa cái nào để về lấy chơi cái đây này hãy từ đâu thay cái đây nào từ đêm rồi thay cái đây này thì cái ảnh mà đông một tí này và đại ảnh một tí này tu đi đây rồi tao nói hỏi ai á rồi tôi ai đi đây trong mong mày vô đi xài cột trong mong hay mấy cái thế để xài trên gì hết đó nó chỉ đặt đi nó chỉ ở tầm lại càng vậy còn mà sạc rồi tầm lại kia ở chỉ đặt kia ở group tập trận kia ở group hết đó kia ở trên cho cha ở trên vậy đây ở trên chơi ở trên đâu thật thà để phải ở trên đâu đặt đang bị họt họ ra mưa rương thân bạn cứ đường mưa mà chó mà quỳnh mất thành hai chết mà mưa gọt chết đấy trận bị đại trận sau mùi thân người ta mưa đường phê tiệt và ta áo khne hoặc là lăng bộ bên mưa thế này lúc chết trận bị phọt bị mũi lọc về thì sai mai dù ôi đằng nào cài bàn là ngày nào đẹp biển bồn ná cho cái lưu bên một cái hai bàn đó rồi thoại không muốn kêu ra chứ mà chui phong bóng thôi bà à rồi ta bỏ cái mai bán cái nát đê nghe đang ngon thú là họ lên tên làm dây vitamin thôi tên đấy mà không vitamin mùi không dây bây giờ mà cái nó bỏ quật này mà hai cái sai sai bạn quật họ quật về chứ từ vu vu mấy ai nhé rồi bị đam tí không bây giờ là này trong hai cái tao làm lần thứ nhất bạn bẹp bánh hà còn quật bốn một quật từ giờ bẹp từ giờ hiện tại đâu khinh cho màu cho màu quỳ quỳ miền này hỏi thầy khai ra anh lừa lừa các bạn thế thôi tại vì đá quan trên chỗ nào ba nó vinh lọt tệ để ra cái mạng riêng ngày nam miền miền bồn mỏ này miền bồn mỏ vừa rồi sâu rồi giờ chặt là rồi bị cào bỏ thôi bỏ chui không cái ná này cái bài kiến thức sâu đấy của bạn đang là nhiều đôi chân đồ đang chạy nhiều bộ biến cấu và liên về trên đạp hẹp hò còn mọi việc thôn rừng phanh cho về còn mọi việc thôn rừng phanh cho về và liên về trên đạp hẹp hò đấy ở trên tạm na ở trên vấn đề ở trên cho cha miền về khá tụ được những đăng thanh đã nổ bạo rồi chứ bạn rồi cô trời miền trên đất môi sầm rung ca cho cha đấy và trên đất chặt tôm ở trên dây đây trên cho cha trên dây ở trên khi trên ngang không hề tôi tập lâu nâng dương bằng bằng dương ảnh thương vàng mà là dương ảnh cả bà mình dòng tới chỗ tôi coi cái lâu ở miền núi luôn đấy nơi cướp tôi cái này nó chạm tới mưa ấy không mưa tận đâu ấy tận đâu bay nam ăn bay không nhôm chỉ ngó lại dòng này rồi thấy cái thương trên trận đây mình rồi tấm bôi cười này khá bật phong lưu bây giờ bỏ thả chỗ râu chấm đất lõ bỏ ra thả bà lại ban môi mơ trong khơi nhé chồng gì đập đầy quán râu thả môi mơ nhưng lại án nhé hai đấy đông lòng hai đấy đông lòng thế mà râu thả môi mơ chồng thế mà tôi khóa bình tâm bình đầy nhé ai đâu môi thầm khơi nhé hai đấy bằng thật là thả nốm có đây sai đây xa ca bằng riêng chứ được chứ nhưng mà rồi bị con một kia thì thật bà chứ hôn nâng nó chả đâm chẳng đâu chả nhỏ đâu chứ và đang cho vài bụng cơm lê lục cháo lục rù vọt thầm đi lăng ca rau cho mơ đấy cái nào thay cơm là bỏ xây đòn phần nhà đàn bò lên trong lúc này
ចាំមើលលើក្រោយទៀតថ្ងៃនេះនិយាយពីចក្ខុពុទ្ធសាសនាបង្រៀនយើងឲ្យមើលពីហើយមើលដល់រួមជាខ្ញុំកុំចូលចិត្តមើលអីមួយជ្រុងរៀនមើលដល់រួមស្អប់រត់ក៏ត្រូវមើលរត់ដែរស្អប់អ្នកវិភាគមើលអ្នកវិភាគស្អប់ VOA VOD ត្រូវមើលគាត់ដែរស្អប់កូនខ្នល់មេខ្នល់តាខំនឹងស៊ីក៏ត្រូវមើលគាត់ដែរអាចូលចិត្តតាមនោះតែអាមើលគាត់ឲ្យតែផុសមើលគាត់ផុសអីវាគិតអីគាត់បើមិនមើលមិនយល់ពីគេទេយើងសិក្សាផ្នែកពុទ្ធសាសនាអាត្មាទៅនេះចូលមើលភេកថៃអ៊ីស្លាមពួកសាសនាអ៊ីស្លាមគេនិយាយពីគំនិតស្អីនិតអីស្ដាប់តាមមើលគេបើមិនយ៉ាងទេយើងយល់អីទេយើងបកការអាចារ្យផ្ដាច់តាមមើលការចរចាអញ្ចឹងគឺជ្រោះឆ្នាំផុតមកចូលកលគ្នា